Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Светлана Белых. Ӟечбуресь! Элькунысь нюлэс возёсъя министерство тазасикез коранъя тупанкылъёслэсь ужамзэс огдырлы дугдытӥз. Арендаторъёслы куасьмем писпуосты погыръяны ӵектэмын. Кылем арын куарусёнэ нюлэсъёслэсь ӟечлыксэс эскерон ужъёс кутскемын. Та дырлы 31 сюрс гектар вылысь сикъёс чакламын. Куасьмем писпуосты коран вылысь нимаз адямиосын 12 сюрслэсь уно тупанкылъёс гожтэмын. Со улсын 1 миллион кубометр пала пу поттэмын ини. Куасьмем будосъёсты коран ужез ӝегаскытэк быдэстӥзы Камбарка, Каракулино, Юкаменск ёросъёсын. Отын шимучыръя режим палэнтэмын. Мукет интыосын куасьмыса висёнъёс но нымы-кибыос сэрен быръем кызъёсты погыръян ужъёс азьланьтӥсько. Тодады вайто, 2010-тӥ арын куазь кӧс но пӧсь возиськемен сэрен Удмуртиын 3 миллион кубометрлэсь трос нюлэсъёс быризы. Ортчем шутэтскон нуналъёсы полициын ужасьёс сад-бакчаосы рейдэн потазы. Озьы вузкарон киоскъёсысь 900 литр водка сур коктейль таламын. Ижкар котырысь сад-бакчаосын катэз тӥяса кудӟытӥсь юонэн вузкарон куать учыръёс пусъемын. Ларёк возисьёсты штраф тырытозы. Нош одӥгез вузкарись вылэ уголовной уж ӝутозы. Со будэ вуымтэ пиналлы кудӟытӥсь юон вузам. Удмуртия музейёслэсь калык куспо нуналзэс пусйиз. Праздник улсын Лудорвай музей-заповедникын выль экспозиция усьтӥськиз. Со Чупчи шурлэн вылланяз улӥсь удмуртъёслэн усадьбазы. Маин со висъяське лымшор удмуртъёслэсь, тодӥз Надежда Николаева. Чупчи шурлэн вылланяз улӥсь удмуртъёслэн юртазы нырысетӥ куноосты пумитало. Удмурт сямен, кырӟанъёсын, эктонъёсын но пӧсь табанен. Выль коркаез учкыны мылкыд карисьёс кузь черодын сыло. Коркае но пырам. Тани возьмаськом черодмес, куке калык ӧжытгес луоз, пырыны луоз ини. Ми отчы, конечно, пыраны али ӧм вуэлэ, но вал ми кеносын, кенос. Ну, тунсыко мыным йӧтэ. Юрт туж вашкала, сое татчы Кез ёросысь Стень гуртысь вайизы. Корка пуктэмын уйпал удмуртъёслы. Со маин пӧртэмгес лымшор пал удмуртъёслэсь. Со ӝужытгес, укноос ӝужытэн, вылӥен луэ. Ну, малы со луэ? Трос лымы усе уйпалын. И медам ӵошатыса, со вылэгес ӝутскемын. Кез ёросысь шаертодосчи Александр Иванов уйпал удмуртъёслэн юртъёссы сярысь ваньзэ тодэ. Укноос сяна, уйпал удмуртъёслэн коркаоссы липетэнызы но ӝуждалаенызы висъясько. Нырысь ик соослэн материалзы нюлэс киулазы. Ну, отын трос лымы. Соин ик коркаос мар пукто ӝужытэсьгес. Южный удмуртъёслэн кенос одӥг этажъем, а северный удмуртъёслэн уже кык этажъем. Соос инты мед ичи басьтоно, соос вылэгес ӝутско. Сюлэм ик вӧсь луэ. Удмуртъёс. Прямо адӟиське ке, так кино потэ. Сыӵе азьын улӥмы ми валлян. И прямо сыӵе, озьы ик сыӵе азьын кадь улэм потэ. Юн жаль, со валлян коркаос, деревняос быремытозы, юн жалесь. Али мӧйы калыклы милем та городской улонзы уг яраськы милем. А милем тӥни та тани деревня, тӥни та коркаос, милям эшшо быгат тӥни таӵе шатрон вал деревняын. И прямо синву потэ таӵе корка понна. Али уйпал усадьбаын корка но кенос гинэ сыло, азьланяз со узырмоз. Азьланяз милям туж трос эшшо ужмы, пуктӥськонъёсмы. Тани ми туннэ туж шумпотӥськомы, что усьтыны быгатӥмы уйпал удмуртъёслэсь юртъерзэс шуыса, куноосмы трос люкаськизы шуыса ми доры. Но вуоно арын ми усьтомы административное здание, волостное правление шуиськомы, кудзэ ми вайимы Кез ёросысь. Надежда Николаева, Максим Кузнецов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Кузь дэремъёс но чилясь пыдкутчанъёс, бергась вальс но йыгмыт мазурка. Ижкарын кадетъёслэн нырысетӥез элькун балзы ортчиз. Эктыны быгатэмзэс 200 пала егитъёс возьматӥзы. Мае экто туннэ егитъёс, милям возьматонамы. Форма интые парадной костюм но бальной дэрем, строен ветлон интые вальс но мазурка. Быдэс элькунысьтымы кадетъёс эктонын бергало. Можгалась 10 номеро школаысь пиналъёс та баллы кема дасяськизы ини. Ижкаре тужгес но устоосыз эктӥсьёс лыктӥзы. Иван Бочкарёв паркет вылын но нылъёслэсь бере уг кыльы. Угось эктыны дышетскон, строевой подготовка, школаязы артэ сыло. Ми, ну, кема ик дасяським, мазурка тоже дасям, сэре вальс дышетским эктыны. Кудӥзлы секыт, кудӥзлы ӧвӧл. Ну, мыным тани капчи со сётӥськиз. мукетъёслы тоже капчи кадь. Кадетъёслэн балъёссы нырысьсэ Александр Первой эксэй вакытэ улонэ пыӵаны кутскизы. Соку Петербургысь тужгес бадӟым залын, Зимний дворецын, котькуд ар бадӟым шулдыръяськон радъяськылӥз. Али элькунамы сям-йылолъёсты нош ик берыктыны туртто. Кадет классъёс усьтӥсько бере, балъёс сярысь вунэтыны уг яра. Та ужрадлэн туж бадӟым пайдалыкез вань. Нылпиосты будэтонъя но, будэтыку но, соос мед тодозы, кыӵе вал азьло аръёсы йылолъёс. Азьло умой эктыны быгатӥсь адями дышетскем шуыса лыдъяське вал. Угось балъёсы тужгес устоосыз гинэ шедьылӥзы. Мон малпасько, та ужрадлэн кулэлыкез со бордын, что егит нылъёс но пиос, пичиос но бадӟымъёс эктон пыр асьсэзы мукет сямен валаны дышозы. И мыным туж йӧтэ та чебер форма, азьланяз, асьсэ бордын ужаса, нылпиос содержательной частеныз, малпаськонэн, ответственностен, асьсэ воспитать каронэн соответствовать ог-огзылы тупась мед луозы. Вероника Ваулина, Надежда Николаева, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал. Куазь шунытскиз гинэ но, паймымон трос лобаны кутскизы кызьпу бӧчыос. Нырысьсэ таӵе учыр 2005-тӥ арын пусъемын, собере 2009-тӥ арын, табере туэ, нош ик ньыль ар ортчыса. Энтомологъёс валэкто югдурез: нырысь ик шӧдтэк шорысь шуныт кариськиз. Кыкетӥез — туэ ар бӧчыослэн алян вакытсылы тупаз, нош гуртоос ас сяменызы валэкто. Возёсъёсын куштӥськем бусыос трос луизы. Соос даргаослы аляны туж умой интыос кылдыто. Тужгес но трос кызьпу бӧчыос шаермылэн уйпал но шор ёросъёсаз. Кызьпу куарез сием сяна, соос емыш сётӥсь писпуослы но кышкытлык кылдытыны быгатозы. Соин ик сад-бакча возисьёслы ӵектон: сӥзьыл писпу котыръёсты гудоно. Даргалэн нумыръёсыз сюй вылэ мед потозы но мед кынмозы. Нош али даргаос сиён утчаса куартолэзь пумозь лобалозы на. Таин ӵукна понна ваньмыз. Учке милемыз туннэ ӝытазе 19 час но 40 минутэ. Нуналды чебер мед луоз, ужъёсты мед удалтозы. Ӟеч луэ.